gel a le, o, chunglam vea Pathen toh, Pathen bou seh hi in gel a Pathen bou toh i hung kivop teng le, anop dan hiche leiset vang hi nopna ijat na kihol vangin achamkim poi ti ken jong kamu chen lheh jengin, gari man tamtam a kitou le, i lungcham kim a nom lheh dem iti jong le, anom chamkim poi. Hoilang ham khat a, mi dinga kipalna pou, mi dinga demnopna pou, i lungthim natna pou, na kisoh chu leiset thil ho hi, athupi mo dan, kahe chen cheh cheh. Hoilang Thar Roxx khat a kahung lhei hon ham. Lunggimna lhosatna kibe. Keini kiu kiu hilou. Nangho geigen nan sukha, na lungthim ho suna, sunat sah pou te, leiset na hi bou ve. Leiset na nopna i hol chan in achamkim poi, ti photchenna dinga Pathen in agon ahinla achate chu, ijakai kape thei ti vetsahna hi bou ve. Eiho jong iti, hitia chu um um jing thei, cycle cha ni kinei lou a tunia, Thar Roxx a i lhei pang chu Pathen phatsah hi bou chu. Aphatsah lou le kilhei hih ve ta. Hiche jong hi, ahung kilamdohna ajeh, hilchetna neitan o ipi in. Khatvei, chulai Peace Ground a khun, Jubitui donpau te ta, kaga kikham pau le, a Thar Roxx ho chu ipi a, i tou phat na chu kiletsahna ipi a, mong mong kigel dih lou pi chu. Ahita chu kilhei kom ahin na. Ipi a jong kigel, ole, keiho ko kakilop dih san u ham nang ka. Ka tha mo seh seh na. Kikilom ham, kikilom lou ham, ipi ham tia i lungthim a pang lou. Kiletsahna neo khat cha jong kineipi chom lou hi. Pathen phatna joh kigeldoh in na, hichu ei le Pathen kah hitan tin. Chutah le, hichea hin kataona Pathen aguilhunsahna khat, tunia Pathen loupina kasei ding. Kaseidoh kha lou. Ol ol in, iti chun gari neo in kahung kipan hon in, Old Manipur kana chon hon in, kamai vun hon kilip diu ahi, nisa noi, gun noi a kilheina chun. Ahile, in neipa hin, an puna in, suti hung khat hin, kakihou uvin ahile, ei, nei kilhei hon na thi lo hon de tin. Aman jong, loan in, ama pension nailou hin, loan in ahin ngaito tan. Ipi gari la ding ham atin kakihou hon in, a gari hi kavet hon hi lhakhat lang lut chu. Kei hi phat lut ji chu. Lhakhat lang kasulut hon in. Ahitah in hiche phante tin Dzire khu kahung kihoutoh chan hon in kan la hon in. Aman chu khu loan a la. Tua hi adih chai ham ham hita le kilom in. Chuche chu kahung lhei uva le chang chu ajah jah i kipapiu jong demna sangtah jong kachang uvin. Ahivanga loan a kila ahi lam chu ana het lou chu. Hiche chun kalhei kit hon ahile. Kei hin kabol khat hi ipi ham tile. Gari ka start seh le amasapen a hi Pathen henga kilhanna kanei jin. Sun nilhum a hoilai chan kache nia Pathen henga kilhanna. Tuni chan a daily gari katoh kha. Kahei kha emergency kalhei hon le lampi a kageldoh le. Oi pi nung chi ngaina kanei hon ta chu nataona um ti jin. Ei, kahei pang na hi kahet kit lou le. Gari kanei uva pat a hi kum 10 lang hung ding ding tan thum vei ham khat hi taona kamang hi, ahivang gari lampam a kakham jia katao cheh cheh ji. Nom lou jing chu ka feel jing. Chuche chu kabol khat ahin. Hichea kataona lah a kana je khat khu Pathen neiveng in tipa plus hiche bana kathum chu nangin pha nasah le hiche sanga gari mantam le gari nom jo jong hi neitolsah thei e. Kana jaosah. Katao chu. Mihing hina chu kidei chu, anom cheh cheh, ahoi cheh cheh na. A luxury chana chu, mihing pa chu, kipah hi chu. Thanom, leiset na chu. Katao uva le, tunia, hiche hung guilhun pa hi, kanung gel a le, khatvei ni, khatvei lah chu, o, nataona ti khat, kan kigeldoh chu. Ahi chu, hoilang langa koi koi an manchai ti ti hung kipei a. Evangelist nu toh hung kihou le le uva hiche Thar Roxx tulai dinga hi. Chi lheh dan hen tin, minthang lheh dan hen tin. A Thar Roxx, a Thar Roxx a lhei ho jong khu, akisuhtoh le kiheliu dan khat a khu. Tulai tah gari min chi khat na hen na. Akideina khu, nom jong anom in, thinglhang jong phai tulang lheina thei hi in. Ibon uva hi. Hiche pa khu, ipi ham Pathen in kataona khat aguilhun sah e tina jong Pathen loupina na kageldoh khat chu hin tin. Abana hi kathum be dam ka hin. Um kit di chu. Abana hung um kit le chevang. Kidemna hi sang val ding ham. Kigel phot ngai in tin.